Izibulo ngumhetsha. Izibulo ngumhetsha. Uyizibulo lakuphi? Lizibulo likaHlungwana, uHlungwana nguNzunza. Nzunza. So izibulo yini ngomdala? Kuyomkhulu into ngesele bandla ngesikhethu. Okay. First born. First born. The first born son. Yes. Umhetsha. Yes. So uMahlangu yena uthoma kuphi? UMahlangu uthoma kusingalela. Usingalela kubesuthu. UMahlangu kaBongwe. And then kuthe ekuthomeni imbongo ezibezimabizo be nakusesengunzunza kungumhetsha benganambongo. Ingwenyama uHlungwana nekathiya umntwana wakhe athi ngumhetsha, bekuligama lakhe, bekulibizo lakhe, bengasisibongo. Manje yathi imhetsha yathi Magobholi, yathi Bongwe, yathi Mahlangu. Nayifika kuMahlangu kwathoma imbongo ke nalaba ke bemvaba bomhetsha nabo Magobholi nabo Nrobela nabo Bongwe ba adopta isurname leya yakaMahlangu. Oh. Yes, ngoba nakunzunza imbongi ithi sihlangu sekhethu esadabula idaka sawela izibuko lamajala mridili siyasawela iphoko hlangana nezingwe nezigolonyama. Ifaka isihlangu sekhethu okusibongo lesi sakwaMahlangu. Kungalokho ke abomhetsha bobongwe nabanye ke ba adopte isurname le yakwaMahlangu. Oh. Hey. Hey. Ya muntu.